Kanti amanina enzeni? Thina singamantombi senzeni? Umbuzo umile. Senzeni? Hey, ndimgqibele izolo esithi uya kusira. Thina sangena ngapha, yena wangena kulena ihlala. Kodwa ezanzulwini zobusuku ndive ngentsholo yabahlali, ndathi mandithathe umxakatho wam ndingenele isixeko ndibe phakathi kwabahlali. Hey, inene andikholelwa ke lo uThozama lo bendimgqibele ngezolo, sendimbona ngeempahla. Imilenze ithe tatsana, amehlo athe bhongqo, iingalo zithe thaca, intloko ithe gangalala. Kanti ngezantsi apha balihlohlela phelele emthi lesavana. Ndaphelelwa ngamandla. Yini umthozama bendimgqibele ngezolo? Kanti amantombazana kweli Kapa enzeni? Ndimngcatshile. Ndimngcatshile, ndimncikivile, ndimthekisile, ndimngcolele. Ndimbizile uzile, ndimqhathile wakholelwa, ndimthengisile ndithembile, ndamtyhapha watyhaphaka. Hayi ndakunqanda usizi olungaka, uhlazo olungaka, isikhalo esingaka, ukungcola okungaka bendenzeni. Umqhathile, umqhelile, umqhelile, umqhathile. Xabaxabisile exhibetheka emgqagqeni. Akabhudisanga, akayelezanga, akabhabhayisanga, umkile, usishiye, unabele uqaqaqa. Ndikhalile andoyekanga, ndikhwazile andincedwanga, ndibavile bandivile kodwa abandihlangulanga. Akunani kuba elapha ixesha lidlule, ugqatso lwam ndilufezile kwaye ubomi bam ndibuzamile. Zifuneni, zifundeni, ziqondeni kwaye zazini, ndikhalile akuyekanga.